¿cómo están? Muy buenos días. Hola, mis queridos niños, ¿cómo están? ¿Bien? ¡Qué bueno! Hola, Pedrito. Hola, Katy. ¡Qué alegría de estar juntos nuevamente! Sí, Pedrito. ¡Ay, Katy! Dime, Pedrito. ¿Qué le puedo contar a los chicos? ¿Qué vamos a hacer el día de hoy? Sí, Pedrito, claro que sí. Cuéntale a mis niños. Chicos, les voy a contar algo. Hoy día tenemos un nuevo experimento y yo sé que les va a gustar mucho. Sí, Pedrito, les va a encantar ese experimento. ¿Y sabes cómo se llama, Pedrito? ¿Saben cómo se llama, chicos? Este experimento se llama explosión de colores. ¡Qué maravilla! Sí, se llama explosión de colores. Y vamos a decirle a los niños qué es lo que necesitan. ¿Está bien? Sí, Katy, vamos a decirles. Pero, ¿qué tal si tú les cuentas a los chicos qué es lo que necesitan para este experimento? Sí, Katy, yo les voy a contar. Bueno, chicos, bien atentos, ¿ah? Que Pedrita les va a contar todo lo que necesitamos para este experimento. Vamos a necesitar 3 vasitos. ¿Sí? 3 vasitos y 3 témperas de diferente color. Muy bien. 3 vasitos y 3 témperas de diferente color. En este caso, chicos, yo tengo estas 3 témperas. Vamos. A ver, Pedrito, tú diga. Chicos, esta témpera es de color rojo. Esta témpera es de color azul. Y esta témpera, chicos, ¿de qué color es esta témpera que tiene Katy en la mano? Sí, chicos, ¿de qué color es? Sí, muy bien, es de color amarillo. En esta oportunidad yo tengo 3 témperas, una roja, una azul y una amarilla. Pero ustedes pueden utilizar la témpera del color que tengan en su casita. ¿Sí, chicos? Muy bien. Ahora, 3 vasos, ¿no es cierto? Un vasito, 2 vasitos y 3 vasitos. Como ustedes pueden ver, a cada vasito yo le eché una témpera de un color diferente. A este vasito yo le eché mi témpera de color azul. A este vasito yo le eché la témpera de color rojo. Y a este vasito yo le eché la témpera de color amarillo. También, chicos, tienen que tener un vasito con agua. Katy, ¿me puedes pasar el vasito, por favor? Claro que sí, Pedrito, yo te paso el vasito. Aquí está, chicos, un vasito con agua. A cada vasito de témpera, ustedes le van a echar un poquito de agua. Sí, vamos a ver. Un poquito de agüita, otro poquito de agüita y otro poquito de agüita. Perfecto, Pedrito. ¿Qué tal lo estoy haciendo? Lo estás haciendo muy bien. Ahora, ¿qué sigue? Vamos a mover con un palito de chupete, pero si ustedes tienen cucharita, pueden mover con una cucharita también. Perfecto. Entonces, vamos a mover. Aquí está. Estoy moviendo. 1. Estoy moviendo. 2. Y estoy moviendo 3. Listo, Pedrito. ¿Qué más hacemos? Está perfecto, Katy. Luego le vamos a echar bicarbonato. Muy bien, Pedrito. Y aquí está, chicos. También para este experimento necesitamos bicarbonato. ¿Sí? Listo, Pedrito. ¿Qué más hacemos? A cada vasito de témpera le vamos a echar una cucharita de bicarbonato. Muy bien, Pedrito. Entonces, chicos, aquí está mi bicarbonato y le vamos a echar una cucharita de bicarbonato a cada vasito. Y ahí voy.
Vamos a ver, aquí está una cucharita. Uy, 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 uy. Aquí está este bicarbonatito, no quiere salir. Aquí está 2 cucharitas y también aquí está 3 cucharitas. Perfecto, Katy, lo estás haciendo muy bien. ¿Y sabes contar? Sí, Pedrito, sí sé contar. Ahora, Pedrito, te toca. Bueno, vamos a mover los vasitos con los palitos que tenemos. Está bien, Pedrito, empiezo a mover. Muevo, que muevo, muevo, que muevo. ¡Listo! Ya está el primer vasito. ¡Perfecto! Y ahora Tienes que mover el vasito de color rojo. perfecto. Muevo, que muevo, y muevo, y muevo. Yo creo que ya está. ¡Muy bien! Y ahora te toca mover el vasito de color azul. Ahí está. Voy a empezar a mover. Y muevo, y muevo, y muevo, y muevo, y muevo, y muevo. Muy bien, Pedrito. ¿Ahora qué más sigue? Bueno, Katy, ahora sigue algo muy importante en este experimento. Sí, Pedrito, dime qué es. ¡Es el vinagre! El vinagre, claro que sí. Aquí está el vinagre, chicos. Para este experimento también vamos a necesitar vinagre. Y ahora sí, Katy, abre el vinagre, por favor. Claro que sí, Pedrito. Vamos a ver si lo puedo abrir. La. Aquí está, sí lo abrí, Pedrito, sí lo abrí. Ahora, Katy, tienes que ser muy rápida. Claro que sí. Vas a echar en el primer vasito vinagre. ¡Ay, Pedrito! Vamos a ver. En el segundo vasito. Y en el tercer vasito. ¡Wow, chicos! ¡Miren! Pedrito tenía razón. ¡Explosión de colores! ¡Qué maravilla! ¡Sí, Katy! ¿Te gustó mi experimento? Me encantó, Pedrito. ¡Qué lindo experimento, chicos! ¿Le gustó? ¿Sí? Ay, a mí me encantó. Explosión de colores. ¡Oh! Y miren cómo sigue saliendo las burbujitas. ¡Ay, Pedrito! Gracias por enseñarme este experimento tan bonito y por enseñárselo a los chicos también ahí en casita. Chicos, hagan este experimento que Pedrito nos enseñó el día de hoy. Se llama explosión de colores. Les mando un beso grande y yo me despido. Será en otra oportunidad. ¿Está bien? ¿Sí, Pedrito? Sí, chicos, yo también me despido. Cuídense mucho y recuerden